Lakha 23 Bokajan MAC constituency angkang Bokajan Dhansiri alangroi akung along kedo Children Park along kelang kepangkri ajok aphrangson ko-an ma alon kedo nangji kalisi non abangke murim sangsi prithang anpinlo. Jongpon sinang, Bokajan rongsopi along lapuson kejui kelang adim ave. La-anvet pule pudet seta hingnunelo. Laso ajok ningkan kethom phli aphrang malom ke labangso Children Park along alir alon do-o ajok penang kejui kelang atum damsi chimit mepin ason lapen amen tame penang chethang ponlo. Seta nonke labangso adim kelang kelana mate caretaker, maintenance kavedet ajok park arlo chainong bisi juiphun asonsi thek ponlo. Laso ajok mir thengpi thengphrang arong heihui anta chainong bi kachovesi prithanglo. Lapen field malom anta chainong atumsi pachehetlo. Lapen telong heihui anta hingno thailo. Lasi local MAC mate EM Madhurjya Dhekial Phukan labangso aphuthak masap ardi chipira chelang chari pon nangji akenangsot. Athe alangli constituency arlo along lapuson Children Park kedo ke alangli ning arong nangji apotlo. Seta nonke alangli lahai aphuthak masap ta ardi kachipi ponpedet apotsi pini labangso Children Park lapuson nangmandetlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.